Gapu ti panagbalaygi, ti maysa a negosyante, iti Barangay Suba, Paway, Ilocos Norte. Ket mangisaysayangkat, ti Racketon Challenge, iti Paway Lake, no sumangbay, ti Barangay Fiesta, iti nadakamat a barangay. Kuna ni Mr. Joseph Padayaw, agtagikwa, ti mabigbig a JLP Construction and Supply, iti probinsya nga Ilocos Norte. Ket dayti apasalip, ti maysa kariti pananglagip, ken panagyaman na, iti Paway Lake. Gapwanan na, tadaytoy a lugar iti nangitunda kanya na, kariti panagbalay gina, iti inna panagadal. Aging gana, ang nakaipatakder, ti dakkel a negosyo na. Kunana adaytoy a lugar, tinang muli, kariti ambisyon na, gapwanan na, tadaytoy a lugar, ti bigbigen na, ang nakatulong, kariti naganak na, edita agad adal pailayang isuna. Tangamin, ket ditoy iti pagkalkalapan da, sadan tumapan ilako, at ipaglakwan da, ket isunton, ti usarenda nga agkakabsat, karagiti kasapulan da, ti pagadalan da. Isut gapuna, ano sumangbay ti Barangay Fiesta, iti Barangay Suba, ket isumeten, ti panangisiyangkat na, ti JLP Racketon Challenge, aday ti metten ti gundaway na, amang ipaay ti tulong, karagiti kabarangayan na. Mine-maintain namin kasi to show yung culture at saka yung tradition namin. I'm giving this because dito ako lumaki, dito ako kumuha ng mga income namin, nung nag-aaral kami. Yes po. Dito kami nag-fishing for our livelihood. And all my grandparents, dito kami lumaki. So, very memorable itong Paway Lake na ito. Yes po. So, I'm giving it back also with my success today. Yes, Hindi sir. ko makakalimutan yung pinanggalingan namin. Okay po. Oo. So, deti sir, ket panangi pakitam lang, iti supportam karigiti ka barangayan tayo sir. One tulong. It's one way of sharing my blessings to my barangay mates, kan dagiti kabangay-bang nga barangay. Okay po. Oo. This is a very historic place. So dito kami kasi pag nung Saturday, Sunday dito na kami nag-fishing para our allowance na papuntang mag-aral na naman sa school. So ito noon punong-puno ng ng mga isda. Yes po. So mga grandparents namin dito kami lahat nag-fishing. Linagip ni Mr. Joseph Padayaw, dagiti nagbalin nga eksperyensya na, edito ubeng paylaeng isuna, kaya nang ipaayan na matan ti mensahe, kariti agtutubo, iti kadaytoy nga henerasyon. Kat dati ti mangipakita nga natunos ti maysa nga barangay, ken ti maysa nga ili at da suporta iti liderato iti maysa nga ili. Ket tagyaman kami apo Jack, dati met ti panakas kumapanata po. Even before 8 years na ito yun. Muyo po dito iti no makita yung ti panagbiag midi. Teko na da sangka sa pulan sangka po yan dagiti lululang mi kadanan nanang mi. Ket adapuot kon dito iti pagalalanda ti pagbiag min. Parbangon umay daytoy na po iso nga amin dagiti tatang ni dagiti kata datatang ni Apo Edgar, the Cheryl, ni Apo First Gentleman, the Franklin, dito amin lululang ni at talaga nga ni Apo tekunada ni Apo dakkel danong ket dakkel tinaited na iti biag ti paglawlaw ti danom. Ta imagine mo man no 100 nga fisherman or alay pa mo 50 or 100 makairuar idi da kami sagsanga timba o patatimba that is 20 kilos each time is 100 minimum manodetan 2,000 kilos a day. Di talagang inted ni Apo Diyos dito yung pagbiyagan tayo. 2,000 kilos a day. Itata adupay lang. Makita yung digiti sur-sur-surda. Ingkat na tiyandaan tabatak. Digiti napili mo pa makitiyanda. Naggapuan na dito. Kunada, Paway Lake. Kunada, oray mga taanan nga. Tingnan yung magustuhan ti makitiyanda. Ti tilapia ti Paway Lake.
Kastamot talawag, inka, dagiti napili nga nababak nang dita Paway Lake nga tilapia tika. Naggapuan na ako na. Paway Lake ko na dito tagalapas ka agriri mo tayo tagapasilin na ta. Dito ti Paway Lake ko na naman. Iso nga, dito ti kinakapatag ti Paway Lake po. Imagine mo kat dakkel ti importante na kanyak dito ita. Tay ko na niya po Mayor, first gentleman na dito iti nagbibiyaga. Mi Sabado, Domingo, may kam dito. Di lulang mi, tatang mi, parbangon, dadadto yan, agrain kam barok. Agkwada ti pambaling ato, alas 4 pa lang. So, napatag, kanyak na dito iti nang rugyan. Dito iti nang muli, dito iti to be a businessman, dagiti iti nang rugyan. Kasi, aglako kami di, at dagiti golfer dito, Sek Bunwan, Sek Pipo, Lakay Selo, ingkang bait dito mi, isa nga timba. Alas kasto yan, at da sa nga timba mi, ni Pamijayan. Gatangan dalati sa nga pulo, 20 pesos naragsak kami. At danto man no alas 12. So, this is how this lake is very important to us and to me. Talagang, iso nga itata ko nakita adang mo basit na ururnong kada nagbalbaliwan ti panagbiag tayo amin. It's high time or it's high time and it's for due respect ikan tayo iti respeto kun it is a culture and tradition dito ita siguro baka 100 years 200 years nga ta dito yan kita yan mo tata manipod pa idi kastoy pa lang so tayo ko na po first gentleman nga we have to protect this one, we have to preserve it. Tapno kasta ket dagiti sumarsaron nga kapututan tayo aglalo dagito bubing tatada kayong bubing kasjay tirigat mi so nga wag yung cellphone lang nako Diyos ko wag yan nako hanggang deti bigat kariri mo kas da kami di awan may kam kada Lunes inggan at Biyernes may kam ditoy agalas suso ila ko mi dabalon mi ganon idi so nga kasjay koy kung makagagat. Nako, no dawat kay lati parents, baga kada kayo, you should know how to learn. Tapno kasta, dapay da kami agbaling ka amumi nga kastiti pagbalan mi awan na. So, da kay nga naganak isuriyo ida no agpagatang dat cellphone, aya po, kadag palod. Kaya agsapulta ko kaya gumatang kayo ko na. Kasi jay pamayan nyo para at least haan tayo nga may galot iti poverty. Uray sino administrasyon. It's yourself. Sika iti gapuna no umasenso ka. Don't criticize anybody in the leader. Uray presidente. Nakadado nga presidente tayo. Adda West Pointer. Adda Harvard. Pero nasa tao yan. So, dahil titikwa tayo apoy. So nga, dito lang tasla giving back ti respeto ken panang lagip mi dagi dito ti Paway Lake so nga yaman kami apo ore kad sang kabasit legitimated mi Nagyaman met ti kapitan iti Barangay Suba Paway ti suporta ken panangay ayat ni Mr. Joseph Padayaw kadagiti kabarangayan da. Yes, sir. Alak deti kagundaway ngagyaman kadeti main sponsor tayo ni Apo Joseph Padayaw ken din di tulong met digiti apo nga dati munisipyo. Tanan ni Apo Mayor, di Vice Mayor ken digiti apo nga Sangguniang Bayan ken digiti apo nga kabarangay di Barangay Suba. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.